suasana hujan di pedesaan. Enak banget nih buat menghantar tidur pada germecik hujan yang deras dan petir menggelegar, membuat kita supaya tidurnya lebih nyenyak lagi. Enak, mantep nih teman-teman. Dan suasana pedesaan ini sangat sejuk sekali dan mantep lah pokoknya. Jalan-jalan di saat hujan terasa adem dan nyaman sekali teman-teman. Oke, kita dengarkan suara germecik hujan dan melihat kampung pedesaan yang sangat indah, pemandangan dan view-nya sangat bagus sekali. Warga di sini masih beraktivitas walaupun hujan deras. Semangat pun tidak mematahkan semangat, walaupun hujan deras tetap bekerja keras untuk menafkahi keluarganya. Tetap semangat dan semangat walaupun hujan deras kayak gini dan petir menggelegar, tetaplah beraktivitas semuanya. Tidak mematahkan semangat kita walaupun hujan deras. Buat warga kampung sini, semoga semangat terus walaupun hujan.
Oke, vlog kali ini sampai di sini saja. Kurang lebihnya saya mohon maaf bila ada tutur kata yang saja maupun tidak disengaja. Mohon maaf sebesar-besarnya. Yang suka dengan video-video saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan nyalakan loncengnya supaya gak ketinggalan video-video selanjutnya. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.